Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De ti rapel avan nou koumanse, ser frer, ena sertin frer inn apros mwa pou dir mwa kan nou fer leson dan sa fason la, nou deranz bann frer ki dan premie saf, ki zot bizin vinn boner pou nou instal latab. De la, mo retourn ver zot pou fer zot kone ki, wi, nou kone, se pa kestion zis enn deranzman, me selman enn frer dan enn premie saf, se konsernan so namaz. Apre sa, par lord Allah, li kontign fer so bann tasbih, wi, li ena so valer. Me, anmemtan, nou ena enn travay ki nou fer konsernan din mem, me selman li pa retourn lor lindividi, li retourn lor pli gran nonb. Donk, dan din, kan ena enn maslaha, enn dibien pou pli boukou dimoun, nou pas li o detriman de enn maslaha, enn dibien pou enn sel individi. Bazan lor kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa apre asar, li finn debout, li ti pe fer swalat. Kan inn demann li, "Ya Rasoulallah, ki sa swalat la?" Li finn presize, sete de rakat apre Zohar. Letan dan Zohar inn fini, li'nn mazine ki ena kas zakat kot li. Li'nn presipite vit, li'nn al pran sa kas zakat la, li'nn partaze. Ziska inn ariv asar, li pankor fer sa de sunna la. Depi sa hadis la, bann savan dedwir kan enn maslaha, enn dibien ki pou profit lezot pli boukou, vedir kas zakat, konbien pov pou gagn sa? E li fer de rakat apre Zohar, zis pou li sa. Donk, kan ena enn dibien ki profit pli boukou dimoun, nou amenn li delavan o detriman de enn dibien de enn sel personn, san konte ki, apar sa bout ki nou pran isi dan premie saf la, li reste ki bann lezot plas la, li ouver. Deziem, konsernan lesize, zot pou trouve, kan nou dir li fiqh sinplifie, se ki nou pa pou rant dan bann diverzans. Zis pou ou kapte li, ou gagn li pli fasil, ou aprann li dan din, li koumsa, li koumsa, li koumsa. E dayer, inshallah, pou azordi, lor premie sesion, ou fini gagn lide kouma li ete. Nou pa pou rant afon dan bann diverzans, dan bann, non, non, non. Zis ou resi konpran li lor premie kou par lord Allah, li res avek ou. Anou dir aster ou ena kestion. Sipa kan nou termine, oubien ou ekrir li lor enn papie, ou net poz li lor latab, inshallah. Mo pou reponn li, inshallah. Me selman pa pandan ki mo pe koze. Kan inn fini, si ou pa'nn kapav dir mwa li, ou ekrir li lor enn papie, ou kit li avek enn lot frer dan Shoura, oubien enn lot frer ki ou kone pou kit li avek mwa, li pa enn problem, mem si ou pa met ou nom alafin, ser frer, bismillah. Premie kiksoz ki nou aprann, se definision. Definision de kwa? Mazine, labaz se ki, antan ki enn mizilman, nou bizin fer namaz, nou bizin fer swalat. Pou mo fer swalat, mo bizin fer wozou. Pou mo fer wozou, mo bizin fer rousal. Pou mo fer rousal, mo bizin delo. Tou sa delo la ki li pou fer, samem ki nou apel pou met mwa prop. Or donk, lapropte se kwa? Se samem ki apel at-tahara. Se pou sa kan ou aprann konsernan bann regleman, premie kiksoz ki ou gagn se at-tahara. Ki vedir at-tahara, pirifikasion? Pirifie kwa? Dan langaz arab, lemo tahara, li relie avek lapropte. Li relie avek lapropte, vedir pirifikasion depi bann kiksoz ki malsenn. Kan nou pe dir bann kiksoz ki malsenn, ki li swa kiksoz ki ou trouve, oubien kiksoz ki ou pa trouve isi, ou bizin pirifie ou depi li. Ou sav ki kiksoz ki ou trouve, ki ou pa trouve. Kiksoz ki ou trouve, par exanp, lirinn. Kiksoz ki ou pa trouve, se ou pese. Se ou pese. Ou demann Allah pardon, ou pirifie ou. Se pou sa dan Sourat Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Kifer inn amenn sa de la ansam? Parski enn kikenn ki fer tawba, li pirifie li a linteryer. E enn kikenn ki, at-tahara yuhibbul mutatahhirin, enn kikenn ki pirifie li, vedir li pirifie li a lexteryer. Me, kan nou pe dir reliziezman, vedir dan din, pirifikasion se kwa? Se nou anlev bann inpirte. Ki li swa tipti, par nou amenn wozou, ouswa ki li swa gran, pa fer ghusl. Dan din, kan nou pe koz at-tahara, pirifikasion, vedir ou pe met ou prop, swa par wazou, swa par ghusl. Met prop, li vinn dan de fason. Swa mo pou pirifie mwa, vedir ena sa, mo pe bizin anlev li, swa mo pe amenn laksion de pirifikasion, me mo pa'nn fer li. Vedir mo bizin pirifie mwa pou mo kapav fer namaz. Lapirifikasion, kouma li vini? Swa mo'nn bizin al twalet enn kout, mo'nn al irine, mo'nn vini, swa non, mo pena pou al twalet. Me selman pou pirifie mwa, ki mo bizin fer? Mo bizin fer wazou. Donk, le de apel pirifikasion la. Mo'nn pirifie mwa, mo'nn al twalet, mo'nn lav mwa, mo'nn vini, answit mo fer wazou. Donk, at-tahara, ou trouve, li vinn de le debi, ki enn dimoun li netway li depi bann kiksoz ki pa prop. Donk, sa premie. Mo'nn kone, get nou bi kote laba la, se namaz. Avan namaz, premie kiksoz, pirifikasion. Pirifie twa depi ki ete, swa tipti, swa gran. Tipti par ki ete? Par wazou. Gran par ki ete? Par ghusl. Kan nou pe dir pirifikasion, vedir si ena kit aksion ki'nn anil mo wazou, oubien kit aksion ki'nn anil mo ghusl. Apartir de la, ar ki to pou fer sa? Apartir de la, ar ki to pou fer sa? Ar delo. Ok, ki delo aster? Labaz, aprann li kom swit. Tou delo ki sot dan lesiel, vedir desann depi lesiel, ek tou delo ki sot dan later prop. Isi, inn amenn lapli. Ale, donn mwa enn deziem kiksoz ki desann depi lesiel. Lanez. Trwaziem, lagrel. Zot konpran kouma li ete la? Donk, wi, ou pou aprann li koumsa, ou. Lapli, lanez, lagrel. Me selman labaz ou aprann li enn sel kout kouma? Tou sa ki desann depi lesiel, li prop. Kouma nou kone? Allah subhanahu wa ta'ala, get ki dir nou dan soura Furqan: "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Nou desann depi lesiel enn delo ki prop. De kiksoz. Enn, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ma'an. Li pa'nn dir lapli la. Lapli dan langaz arab vedir matar. Isi, li pa'nn dir lapli. Kifer? Parski kan li'nn dir delo, lanez rant ladan, wi, non? Lagrel rant ladan, wi, non? Enn sel mo, fini konpran tou. Vedir tou sa ki desann depi lesiel, li prop, wi, non? Answit, tahura. Ki vedir tahur? Tahur pa vedir li prop, me ou kapav servi li pou pirifie ou. Nou pe koze la, mo wazou inn kase, ena wazou kana la, wi, non? Ena 20 robine laba. Lapli tonbe. Mo sot deor, mo al kot dalo, mo fer wazou. Mo wazou konte, wi, non? Mo wazou konte. E delo lapli ou fer wazou? Wi. Parski se enn delo pir, wi, non? Bazan lor kwa? Bazan lor sa ayat la. Vedir demin ou fer enn sorti ant fami. Ena delo ou'nn amene dan galon pou fer wazou, e lapli tonbe. Lakel ki ou kapav servi la? Ou trouve? Kifer? Delo galon la reste la, par lor la, wi, non? Sa bann kiksoz ki vinn, kan par lor la, nou konn enn kiksoz, frer. E ou et sir ki ou wazou pou konte. Deziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, tou sa ki desann lor lesiel e tou sa ki sorti, an dot mo, delo lasours. Enn delo nou kapav servi fer wazou, wi, non? Vedir la, mo konpran, oh, vedir, bizin pa konsantre lor delo robine alor. Okontrer, delo lapli pli pir ki delo robine. Delo robine, kan li'nn pas mari filter bed, li'nn gagn so klorin, li'nn gagn tou ladan la, wi, non? Kan tandi ki delo lapli, pli pir ki tou la. Deziem, se delo lamer. Delo lamer. Kan bann sahaba ti vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot poz lakestion, "Ya Rasoulallah, parfwa kan nou lor bato, kantite delo ki ena pou nou, li sifi zis pou nou bwar." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Huwa al-ma'u", sa delo la, li prop. "Al-hillu maytatuhu", e bann ki mor ladan halal. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pourtan li gagn enn kestion konsernan delo li. Ki kestion li gagne? Ya Rasoulallah, kantite delo ki mo ena, li sifi pou nou bwar, be pou nou fer wozou? Li indik zot delo lamer, li enn delo pir. Me anmemtan selman, li azout enn kiksoz ladan. E li dir, e sa ki ena ladan kom bor, li halal. Donk, sa ki avek nou, se kwa? Se ki depi sa hadith la, nou al konpran ki delo lamer li pir. La, mo al konpran, be, kan nou al lamer, mo gagn drwa fer ghusl avek sa delo lamer la, wi, non? Kan mo fini fer ghusl avek delo sale, kan mo retourn lakaz, ki mo bizin refer? Koze? Mo fini fer ghusl lamer. Mo'nn al kanpe samdi, dimans. Dimans gramatin, mo'nn leve, mo ghusl inn kase, mo'nn fer ghusl dan lamer, mo'nn fer fajar. Letan mo retourn lakaz 10 er, kan mo al begne, ki mo bizin refer? Zis rins lekor. Eski mo ena pou refer ghusl? Parski sa delo ki mo'nn servi laba la, li konte, wi, a 100 %, li konte, mo bizin pena okenn dout lor la. Nou kontigne. De la nou konpran, mo pena pou refer nanye. Kifer? Parski sa delo la deza prop, wi, non? E nou servi li pou pirifie nou, wi, non? Trwaziem pwin, se sa ki, par lord Allah, li vinn ki apel lakonesans e non pa lalozik. Dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe koz lor enn pwi, li dir, delo, la yunajjisuhu shay'a. Delo pena nanye ki fer li vinn inpir. Li pe explik nou sa. Li pe explik nou de kwa, kan enn delo li an gran kantite, mem ena inpirte ladan, a okenn moman li pa pou vinn inpir. Ou le konpran li bien par lord Allah, met swazi devan ou. Met li partou ranpli. Camping. Konbien dimoun ou dir inn al twalet dan sa delo la la? Koze ou. Lor 1000 dimoun pe kanpe, 100 inn al dan twalet, 900 inn al dan lamer, wi, non? Inn ariv ler namaz, ar ki delo ou al fer wozou? Koze frer. Ar delo lamer. Pa dir sa do. Ki pa pou dir? Malgre ki ou kone, li reste ki hadith la, lor ki nou baze, lor nou lozik oubien lor sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou? Parski kan Leprofet pe koz ar nou, se wahi ki'nn fer li dir nou sa, wi, non? Allah pli konn halat sa lamer la ki nou, wi, non? Allah pli konn halat sa lamer la ki ninport ki arkeolozik, wi, non? Kan li pe dir nou delo la pir, servi li pou to fer wozou. E non pa li sal. Parski kala kan fini lav so seni ar delo lamer, kan li al lamer, kouma li al lakaz, li relav ar delo lakaz li. Sa, 2.0 dan Amani. Parski li pa pe rann li kont ki delo lamer la, li parey, li osi enn delo ki kapav servi pou pirifikasion. Donk nou retourn avek sa. Se ki mem ou kone ena swa dimoun, et cetera, li reste ki sa delo lamer la, li pir. Bazan lor kwa? Ou kone mo profet ki'nn dir mwa sa. Ou kone Allah ki'nn dir mwa sa. Se pou sa ki mo'nn dir ou taler la, alhamdulillah, ser frer, se sa lakonesans. Lakonesans, kan mo'nn konn enn kiksoz, mo tini avek li, bazan lor sa ayat Koran la, lor sa hadith la. Mem lalozik, enn kikenn pou dir mwa, ta get konbien pe rinn dan lamer, ta to pe al fer wozou ar sa. Wi, mo pou al fer mwa. Mo pou al fer mwa. Parski twa to pe servi lozik, mwa mo pe servi parol Allah ek so profet. E dernie kiksoz ki nou aprann, ser frer, enn delo, ou kapav servi li pou pirifie osi lontan ki ou ankor pe met enn kiksoz ki prop ladan. Get sa hadith ki devan nou. Kan enn fwa, tifi de Profet sallallahu alayhi wa sallam ti desede, kan bann lezot madam pe donn li so ghusl, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, bengn li trwa fwa, sink fwa. Oubien si zot trouv nesesite pou azout delo ankor, azoute zot. Vedir si mank delo. Parski kone, alepok la, pe servi tin, pe servi sa ki azordi nou dir seo. Answit, li dir, met sidr, sa mem ki nou dir fey mason la, non. Li dir met sa ladan ek dan dernie lavaz, melanz kanf ladan. Nou aret la mem. Kone, ena, kapav ena parmi nou gagn persepsion, e vremem bizin servi kanf kan inn mor, vremem bizin servi fey mason, wi, vre hadith. Me selman reget hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, azoute trwa fwa, sink fwa, zot bizin servi delo, misie ena ankor azoute zot. Answit, met fey mason la ladan. Answit, met dan dernie lavaz, met kanf. Letan ou get sa, ou mazine, wi, mo'nn deza, kan mo ti pe bengn enn mayet, wi, wi, ti fer sa aksion la, atann aster. Non, nou pa al laba, nou res avek sa, nou termine. Ki ou'nn konpran depi sa hadith la? Li sinp la, frer. Kan inn met fey mason ladan, eski delo la inn vinn inpir? Kan inn met kanf ladan, eski li vinn inpir? Kouma ou kone? Parski pe servi li pou donn rousal enn dimoun mor, wi, non? Vedir, mem inn azout kiksoz ladan, delo la ankor pir, wi, non? Delo la ankor pir. Sa pou montre nou, enn delo li pir de baz. Kan ou azout kiksoz ki bon ladan, delo la pou res pir mem li. Mem si an gran kantite ena inpirte ladan, kouma lamer, delo la res pir. Sa se konsernan delo, ser frer. E inshallah, lindi, nou pran ki kiksoz ki sanze avek enn delo pou kone sa delo la nepli prop aster. Ki kiksoz ki sanze dan delo. Kouma mo dir ou la, pena pou nou rant dan diverzans, pena pou nou konplik lesoz. Azordi, mo'nn konpran se kwa tahara. Mo'nn konpran swa depi tipti inpirte, vedir mo fer wazou, mo vini, swa depi gran, mo fer rousal, mo vini. Letan mo vinn avek ki kiksoz mo pou servi pou mo pirifie mwa, se mo servi delo. Ok, ki delo mo kapav servi bay? Tou delo ki desann depi lesiel, lapli, lanez, lagrel, oubien tou delo ki sot depi later, delo lasours. Kan li an gran kantite, mem ena inpirte ladan, li ankor prop. Kan li mem ti kantite, si ena kiksoz prop ladan, melanz ladan, li ankor prop. Bazan lor hadith ki dir met kanf, met fey mason dan delo, kan pe donn rousal enn mayet, si sa ti sanz delo la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti permet nou pou fer rousal avek sa delo la. E inshallah, lindi nou kontigne. Se dan sa fason la ki nou pou prosede tou le lindi, vandredi, ser frer. Se ki nou pran li sinp, answit, nou pa pran plis ki 15 a 20 minit, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.